Pues a Darío lo conocí en Manzanillo, en un viaje de trabajo. Realmente pues no esperaba encontrarlo ahí, no iba con ese plan tampoco, pero pues apareció en mi vida de la nada. La primera impresión que tuve al verla fue wow. Pues llegamos del viaje de trabajo, él insistía mucho como en salir conmigo, en volvernos a ver. Y pues yo le decía así como que no quería de principio. Tardamos un mes en que cayera muerta ella. Sí me rechazó dos veces, pero a la tercera ya dije, esto es de aquí, y cayó. Preparó una cena súper romántica en un restaurante muy bonito. Ella no lo sabía y fuimos al Horno 3 y ese fue el lugar donde ella y yo pudimos hacer ya formar lo nuestro, o sea, ambos sentíamos algo y ya ahí lo hicimos formar. A tu lado allí en mi hogar, tus palabras son mi verdad. Camina conmigo, quiero ser tu otra mitad, compartir la eternidad contigo. Dame tu mano. Me duermo al borde de tu piel, es tan sencillo serte fiel, eres mi vida. Lo que menos me gusta de ella, que se pinte las uñas delante de mí. No es cierto. No, yo creo que a lo mejor es un poco distraída y a veces no me molesta que sea distraída. El detalle es de que ella se molesta que yo no confío a veces cuando es distraído, o sea, le vuelvo a cuestionar las cosas, le vuelvo a decir, confirma bien esto, preguntaste bien esto, leíste bien esto. Ay, de Darío, no me gusta mucho que es demasiado aficionado a los Tigres y de repente llega a estresarme porque es así como que, hoy juega Tigres, ponte la playera, y yo, como que a veces no tengo ganas de ponérmela, y es muy, muy aficionado y aparte, de repente tiene muy poquita paciencia. ¿Qué es lo que más me gusta de ella? Te lo voy a contar, ella lo sabe. Su sonrisa. No olvido nunca, o sea, fue yo creo que iniciando nuestra relación. Una vez tocó que ella iba en la parte de atrás del auto, volteé el retrovisor y se asomó así con su cara de niña, así de que... Y nunca olvido esa sonrisa, me encanta, me vuelve loco. Ella puede hacer cualquier cosa y me saca esa sonrisa y me mata. Es un hombre súper caballeroso, súper detallista, y desde casi que empezamos me decían, aprovéchalo porque, o sea, son las cosas que el hombre pierde a los 2 años de ser novios o algo, y la verdad es que Darío nunca perdió eso de sí, y eso me encanta. Quien tiene la última palabra es Gisela. Sí, mi amor. La última palabra, pues obviamente yo. Dame tu mano, amor, y camina conmigo. Dame tu mano, amor. Dame tu mano, amor, y camina conmigo. Gisela, lo único que te puedo decir es, siempre voy a luchar por sacarte esa sonrisa que tanto me encanta. No te va a faltar nada y todo lo voy a dar por ti. Te amo, preciosa. Darío, yo quiero decirte en esta ocasión
que estoy muy contenta de este paso que estamos dando. Es algo que yo siento que desde un principio, desde que empezamos nuestra relación, tú querías llevarlo como que a este paso. Hemos vivido muchas cosas, buenas, malas, y creo que todo esto nos ha servido para estar aquí en donde estamos. Quiero decirte que estoy muy feliz, de verdad, de que estés conmigo y que vayas a ser el hombre con el que comparta mi vida entera, y que nunca pierdas esos detalles que me conquistaron, esa parte súper sensible que me encanta, que la amo, de verdad. Y pues, que quiero estar el resto de mi vida a tu lado, y que yo sé que va a ser así. Si me vuelves loco cuando nos amamos, porque haces cada día extraordinario y cada noche es perfecta en tus labios. Tu piel es mi despacio. Porque cuando le pedí al cielo que mandara un ángel, me llevó hasta ti. Y antes de pensar en alguien, pienso en ti primero, incluso antes de mí. Porque atrapas mi atención, eres mi aventura, mi emoción y mi inspiración. Por eso yo te amo, porque eres más de lo que había soñado. Porque amo tu ternura y me vuelve loco tu pasión. Porque nadie me hace sentir como tú en el amor. Por eso yo te amo. Soy tu dueño, pero también soy tu esclavo. Y si acaso alguna vez te has cuestionado la razón, y por lo que sea nunca me lo has preguntado, aquí te local tu amor. Porque son tus brazos el lugar perfecto a donde pertenezco. Porque si te tengo, tengo todo. En ti tengo todo. Por eso te amo.